2023 жыл адамзат тарихындағы ең ыстық кезең болуы мүмкін. Британияның метеорологиялық қызметі жуырда осындай болжам жасады. Оған сай келер жылы әлемдегі орташа температура индустриалды дәуірге дейінгі көрсеткішпен салыстырғанда 1 градусқа жоғары болады. Бұған бірінші кезекте парникті газ шығындыларының артуы әсер етеді дейді ғалымдар. Айта кетейік, бүгінде тарихтағы ең ыстық жыл 2016 жыл болып есептеледі.